Caan sunglawi in hmangtertu kan Pathian min thangṭhat um seh. Tuizan ah Pathian thu kan ruahkhawm ding ka rak hrilmi cu Pathian in mi zovek pawl si a hman timi thutlangpi si ding ih, Ca Thianghlim Saam 78, cang 70 ihsin 72 tiang ka rak siar cih ding. Amah in a siahhlawh David a hril, tuu a khalhnak ihsin le tuu note a kilkhawinak ihsin a ko. Pathian ih minung pawl khaltu dingah le Israel siangpahrang ah a tuah. Thinlung zate pekin a kilkhawi ih felnak le thiamnak thawn a hruai hai a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Pathian ih mi hmanmi si hi a thupi zet si. Pathian mi hman mi pawl hi kan zoh rero si le an danglam tengteng. Zianghman lo dinhmun tein Pathian in a kawhmi pawl, Pathian hmanrua ih an rung can tikah an dinhmun ih a let aw rori si. Taksa dan khalah sisehla, Pathian in midang hnak aiin hleice zetin thlawh a suah. Tahṭhimnak ah tu kan run siarmi David khal sisehla, tuukhal dinhmun te a si. Tuu a rak khalh lai ah hin siangpahrang a ṭuan ding ti le mi ropi a si ding ti zohman ih theih lomi si. A unau lak khalah a pa rori khal ih a rak zum ban lomi si. Profet lo le puithiam Samuel in hriakculh dingah Jesse fapa lak ihsin siangpahrang ṭuan ding hriakculh ding a rat tik khalah a u le pawl a sangsang in an ko thluh ih David kha a pa'n a hrelh si. "Fapa dang na nei lai maw?" a ti. Cumi ah khan, "Aw, pakhat cu um lai, tu hi tuu a khal si," a ti. "Va ko uh, a ra thlen lai hlan lo cu kan rak hngak ding," a ti. David a pa khal in, a unau pawl khal in ropi ciamco ih an hmuh lomi kha Pathian in a run hman tikah, Baibal ah kan zoh si le Israel ih arsi ti rori si. A neta lamah tla cun raldonak hmanah tel an siang nawn lo. "Nang cu raldonak ah ra ve nawn hlah, tel ve nawn hlah. Pakhatkhat na cang pang a si le Israel ih arsi a mit ding a si." Curuangah a cang thei lo. "Minung tamtak kan cem le nang pakhat cem hi a bang aw lo si," an ti. Raldonak khalah an hruai siang nawn lo. Ka vun rel duh cu Pathian ih mi hman, Pathian ih hriakthih, Pathian ih hmanrua si hi a sunglawi zet, a danglam zet. Thuthang ṭha sunglam kan zoh si khalle, dungthluntu pawl tla kha a hlanah ngakaitu men an rak si ti. Hi mi special ciamco an si lo. Mah lawngte Jesuh Khrih in, "Ra uhla, i thlun uh. Ngakaitu si loin minung kaitu ah ka lo tuah ding," a ti tikah, an sur le an ziangkim taan in Jesuh dung an thlun ciah khan an nun a danglam cih lala si. Farasi pawl, Judah hruaitu pawl, anmah san lai ih mifim, mithiam, mifit, milangsar pawl, cumi pawl ih buaipi tham minung ah an rung cang. Hi pawl hi leilung tiling lettu an si ti rori in run kawh an tuang si. Curuangah an nun kha a dang rori ho ko. Cumi si ruangah tuizan ah kanmah le zawn cio in Pathian in in hmang thei, Pathian mi hman kan si thei timi kha thuhmaihruai ah ka vun rel duh. Cule Pathian ih hmanmi si ding tla hi duh ding rori si, kan hiar ding si, kan cak dingmi si. James bung 3 sung kan siar si le, "Mi in Pathian hnaṭuan a duh si ahcun thil ṭha a duh a si," a ti. Lehlam zawng kan sim si le cu Pathian hnaṭuan timi cu lehlam zawng Pathian ih mi hman, Pathian ih hmanrua kan si. Cumi kha thil ṭha a duh a ti. Curuangah Pathian hnaṭuannak ah Pathian ih hmanrua pakhat khat ah kan rak tel ve ding hi Baibal cun thil ṭha a si a ti. Mi piangthar tamtak cu ziang ruangah Pathian hnaṭuannak ah kan tel lo si le, Pathian in hmang lo ti si le, kanmah hrimhrim kan hiar lo, cahnak kan nei lo. Sunvu movie zoh tla nuam kan ti sawn, phone zoh tla nuam kan ti sawn. Kanmah rualpi thawi len ih chitchat aw rero ti, bia aw rero, thupi hnai lo rel ih tlok rero in caan kan hmang. Cumi pawl hi lehlam zawngah Pathian ih mi hman si theinak ding lamzin in dawnkhamtu si. Cuah tuizan ah Pathian in hman lo a si ahcun minung hi nunsan kan nei mal zet ho khaw ti ka vun bet duh. Nan innsang ah Pathian in hmanmi um lo si le nan innsang nunsan nan neihmi a mal zet ding. Na fate lakah a si lo le nangmah na nun na bo ah keimah hrimhrim khal Pathian in hmang lo a si le leitlun ah hin nunsan kan nei mal zet ho khaw. Um lo rori si ko. Cumi si ruangah Pathian ih mi hman kan si theinak dingah Pathian ih mi hmanmi cu a danglam, a nun a thleng, cusin a sung a um lo. Pathian in hleice zetin taksa dan khalah thlaw a suah, thuanthu nung an nei ringring. Cumi si ruangah tuizan ah nang le kei khal cumi ah kan tel ve dingah ka lo sawm duh zet. Ih David ih nunnak in kan zoh ding ih kan Bible siarmi ah khan Sam 78 cang 77 sung kan zoh tikah David ih mizia lo le character kan ti ke panga a langmi um ih cumi kha tawi tete in run sim kan tum ding ih pakhatnak ah David hi ziang ruangah Pathian in a hmang, a si lo le Pathian in mi zo vek pawl a hmang ti si le pakhatnak ah Pathian ih kawhnak a theimi pawl si. Curuangah Pathian ih kawhnak kan theih ding hi a thupi ngaingai, the call of God ti. Pathian ih i ko maw timi Pathian kawhnak kan co ding kha a thupi ngaingai si. Pathian in mi hmuahhmuah in hmannak zawn a bang lo, in hman theinak khal a bang lo, asinain Pathian ih mi hman pawl khi Pathian in a kawhmi an si. Curuangah David cu Pathian in a ko ti kha Bible ah kan zoh si le Sam 78 cang 70nak ah amah in a siahhlawh David a hril, tuu a khalhnak ihsin le tuu note a kilkhawinak ihsin a ko ti si. Cunah kan pianthar hnu khalah Bawipa Jesuh Khrih lo le kan Pathian in ziangmi zawn ah kei hi i ko timi hi kan theih ding hi a thupi ngaingai. Kuatkhat Korin bung 12 cang 1nak ihsin kan siar si le Pathian ih thlarau pek, thlarau laksawng a lo pekmi thil thu ah nan covo, nan ngahmi nan theih lo ih nan um ding hrimhrim ka duh lo a si a ti. Curuangah Pathian ih hnaṭuannak ah hin mi piangthar zate kan pianthar veten thlarau laksawng lo le thlarau thil pek a hna kan ṭuannak dingah, a rong kan bawlnak dingah pek mi cio zaten in pe thluh. Cumi ah kei hi khuimi zawn ah in pek, kei hi ziang ha ka co, ka thlarau thil pek, ka thlarau laksawng hi ziang ha a si timi kan theih a ṭul. Cumi cu kan hawl a ṭul. Thei lo in nan um ding kha ka duh lo a ti si. Curuangah kan thei thei tinak si. Cumi si tikah cun Pathian in kei hi teh ziangmi zawn ah i kawh, ziang ha tuahter i duh, Bawipa ziang ha ka tuah ding ti Pathian hnenah kan sut, Pathian kehram ih kan tluk luh ih amah Pathian kan suh ron khal a thupi zet si. Thuthang ṭha sim ding ci an um, cule leadership an um, mi hruai kaihhruai thiam an um, hrekkhat cu mi duhdawt, mi zaangfah thiam an um, mi zaangfah thei an um ti. Cuti vekin hrekkhat cu a ngan lam thiam tla an um. Kanmah le zawn ah Pathian in thlarau laksawng in pekmi kan theih thiam ih cumi zawn ih ke kan kar thiam ih kei himi hi i kawhnak si, himi zawn ah kei hi i kawhnak si timi kan theih thiam ding hi a thupi ngaingai. Sia Run hinah Pastor Reipi ṭuan a fapa Peter Mang kan timi kha ca thiam ngaingai si. Ca siar tla paih zet. Mino ka hmuhmi ah anih tluk ih ca siar ka hmu hrih lo. Cabu a lei natsat dan tla hi cu cabu a siar, a ca siarmi tla hi a sang zet. Cumi si, zung ah kan ṭuan tlang, zu in ṭawnglet ah kan ṭuan tlang, kan feh, kan tlung, i hngak, ka man lo kha le i hngak, ka tlun, ka feh, in thlun ringring ih cumi ah a timi cu, hi tluk caan a siar ih sermon tivek tete te lo pe sehla, thazaang pe lo ding maw ka ti ka sut tikah, Siapa, kei cu sermon ding, Pathian thusim ding ka si lo. Pathian in Pathian thusim dingah in kawhmi ka si lo. Preaching ministry hi kei Pathian in pekmi si lo ti sermon a tum lo top si. A knowledge nei le a ca siar tam cu a mak zet nain, asinain amah zawn ah Pathian ih thla a cam ih Pathian a pawlnak ah, "Kei cu Thuthang ṭha sim zawngin a hnaṭuan ding in kawhmi ka si lo," ti kha a hmuh fiangmi si. Zumtu tampi cu ziangahtile thusim hi tawk ih thusim hi promotion vek ah maw kan ruat ih, a ṭha cu ṭha ve nain, sinain kan talent a si maw, asilole Pathian in pekmi si maw, thusim dingah, midang cawm dingah Pathian in hmanmi, in kawhmi ka si maw, Thuthang ṭha sim dingah Pathian in kei hi i ko maw timi hi kan ruat lo lawlaw, caan in va zem lo ve ti hrawng vel si ahcun a zia lo zet ding si ti. Cumi si tikah hinah ka rel duhmi cu thusimtu hlawhtling kan si ding khalah kei hi Pathian in thusim ding in kawhmi ka si maw timi hi kan theih feng awk a ṭul zet. Cumi kan theih feng a si ahcun ralṭhatnak tla ra ding si. Cule ziangtin ha thusim dingah Pathian in kei in ko ti kan theih thei ding si ti le cun, voi hnih khat maw, thu kan simnak maw, home cell tete ah maw, thazaang kan pek awknak maw, innsang ah maw, cumi mi in in thei ding. Nang cu na thusim dan ah thusim dingmi na si. Thusim ding thu in sim hri aw, tin an lo ko mai ding si. Cun nangmah hrimhrim in thusim caknak, hiarnak kha na nei ding. An lo pek tengteng lo khalah personal evangelism, one on one hnenah Thuthang ṭha na sim ding. Pulpit par lawng ih kan hngah si ahcun kha kha cu a dik lo nasa ding. Cunah Pathian Thuthang ṭha sim rengreng khi zoh rero sehla, tui India ram khalah Jack Punen timi tla khi tu tiang kum 80 leng a dam ih, Pathian in a hman zetmi India a si. Commentary tiang tla run ngan, Bible tlawng kai miah lo si. Asinain amah hi India ih Navy SEAL officer rori si ve. Cathiam mi fit si. Bible a siar, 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 siar ih cozah hna a ṭuan lai sin a off day tinten street ministry zinkap ah a feh ih minung a hmuhmi pohpoh hnenah Thuthang ṭha a sim rero. Khatin si. Tunah mino tete ka lo zoh rero tikah bawhlung sit lam le khi lam ah cu kan tlan nasa in ka thei ti. Sinain Pathian in Thuthang ṭha sim dingah in ko maw ko lo timi kan thei aw hrih lo tla si men thei. Cumi si tikah kan check awk nasat dingah ka lo duhsak zet. Lamzin pakhat khat tal ih Pathian ih mi hmanmi kan si lo si ahcun kan nun hi ṭihnung um zet tla si men thei si. Curuangah Pathian ih hmanrua pakhat khat kan si ding kan nunnak ah thupi zet. Tunah Jack Punen cu cutin pulpit in a thok hngal lo, zinkap in a thok. Cuihsin nauhak tete hnenah Thuthang ṭha sim. Khati vekin gospel tract tla zem. Cunah pakhatnak ah Pathian ih mi hman kan si theinak dingah cun khuimi zawn ah i hman, Pathian in in ko maw, khuimi zawn ah Pathian i kawh timi hi kan theih a ṭul. Cumi ziatin ha siapa kan thei thei ding, na thei thei lo sile thla na cam na dil ding si, Pathian na sut ding si. Pathian suh thei ho kho. Bawipa khuimi zawn ah i hman, ziangmi ah i hman ding tiin Pathian hnenah thla kan cam ding, kan sut ding. Rawngbawlnak kan luh zik khalah nasa takin thlacamnak kan nei si ti Pathian hnenah kan hlan. Zuan kan phi ding khalah kan hlan, cuvekin Pathian hnaṭuannak ah Bawipa kei hi khuimi zawn ah i hman duh, ziangmi zawn ah i hman, ziangmi hrangah ha Bawipa kei hi i timlam, i prepare timi kha kan sut ding ih Pathian in a lo theihter tengteng ding si. Pathian hnaṭuannak rawngbawlnak sungah lut ih Pathian in himi a lo ko maw ko lo ti thei lem lo Pathian hnaṭuantu kan um tla hi cun ruah ding tampi um zet ding si. Curuangah hitawk ministry ka luh hi Pathian duhnak a si, Pathian ih lungkimnak a si, Pathian ih kawhnak zawn si, za a za na feng ka feng a si le cumi ah khan hlawhtlinnak a um thei. Cunah David khal hi hinah hin Saam cangantu in Pathian in a ko a ti. Cu si ruangah David hin Pathian ih kawh a sinak kha a thei fiang. A pahnihnak ka lut cih mai ding. Pahnihnak ah cun ziang si ti le Pathian ih rawngbawlnak ih a hmanmi minung pawl cu nuncan ziaza ṭha a neimi si. A man of character ti, ziaza ṭha a neimi si. Minung cu mi ṭha, mi famkim kan um lo ve. Hinah David kan zoh si le felnak cang 72nak ah thinlung zate pekin a kilkhawi ih felnak le thiamnak thawn a hruai hai a si ti. Felnak, hitawk ih felnak timi hi mi piangthar ih felnak phun hnih kan nei. Jesuh Khrih kan zum, kan piantharnak ruangih dinhmun felnak thianghlimnak kan neimi um. Cusin a pahnihnak ah nitin kan nun ih felnak thianghlimnak hi a thupi ngaingai. Cun mizia, ziaza. David cu Bible kan zoh si le, ka thinlung vek a pumi minung ka tong ngah zo, Jesse fapa ti. David ih thinlung kha Pathian in ka thinlung vek neimi minung a ti si. Curuangah si, Pathian in a hnaṭuantu ding khalah misual duhdawttu a si ko nain, minung mizia sinak hrimhrim khalah thinlung a ṭhami, amai thinlung vek a pumi, Pathian duhnak vek a duhmi, Pathian huatmi a huami pawl kha cuvek thinlung nei hi Pathian in a rak hmang tlangpi si. Cumi cu kan nunnak ah kan check awk natsat a ṭul. Nitin kan thawh ihsin zan kan ih tiang ziangha kan tuah. A lar zetmi cu Jesuh sisehla a tuah pei me, a tuah pei maw timi thusuhnak kha tiang. What would Jesus do? Tahṭhimnak ah phone kan hmang ih thil ṭha lo kan zoh zikah Jesuh sisehla a zoh pei maw ti vek tiang. Cun thil pakhat kan tuah zikah hihi Jesuh sisehla a tuah pei maw timi thusuhnak kha kan nei awk ta si le kan tuah dingmi tampi kan ṭul salmi a um tengteng ding ka zum. Cunah thinlung lamah hin a thupi ngaingai. David hi mi famkim a si maw ti ahcun a famkim lo lawlaw, a perfect lo lawlaw. Asinain Pathian in ka thinlung vek a pumi Jesse fapa minung ka tong ngah zo, amah kha hriak va cu law, siangpahrang ka mi pawl hruaitu dingah ti si. Cumi si ruangah tuizan ah hin za ah za famkim cu har ding nain na thinlung ka thinlung hi Pathian hmaiah Pathian ih duh tlak, Pathian ih cohlan tlak a si pei maw timi hi kan check awk nasat a ṭul. Pathian hnaṭuannak ah Pathian mi hman kan sinak dingah. Cumi David ih nunnak ah cun a fel, a thianghlim, Bible sung kan zoh si le a nuncan, a ziaza, a cangvaihnak zate hi David hi mi tluangtlam zet, mi ṭha zet si. Cumi cu a lang thei dan zia cu a ral kan ti ding. Ral, amai ral ciah cu si lo nain mi nan ral. Cucu Saul siangpahrang in thah a tum ringring si. David in thah theinak chance a nei ringring. Asinain a tawk in a tawk duh lo si. Curuangah a thinlung kha lehlam ah kan rel si le cu a ral par hmanah an natnak ding, an siatnak ding thinlung nei lo minung si cu. Cumi si tikah midang cun an thei lo men ding nain, an lawm lo men ding nain, Pathian in thupte ih mi thinlung rak hmu ringringtu Pathian in David thinlung a zoh tikah, "Aw, a va ṭha ve. Hihi si ka mi duhmi," a ti si. Cun David cu mi parah siatnak ding hrimhrim a tuah lo. Simei in leiṭhetiak in a rak den ciamco ih David a fapa Absalom in that a tum, a tlan ṭum ah ninghang riahsia ngaingai in hramlak lamah an tlan. Cumi laifang ah Simei in, "Nang mi that pa, mi ṭha lo pa, mi lalnak a cuhtu pa," tiah ṭhetiak ih a rak den ciamco tikah a ralnam kengtu in, "Thu i pe awla hi Simei uico hman tluk lo hi a hngawng ka sat tan cih ding," a ti tikah David in, "Tham hlah, ti hlah. Bawipa in amah hmangin thu i sim tla si men thei. Hi duhtawk ih ka par ih ṭong ṭha lo a ṭongmi hi ka ngai ih ka tuar cuahco nakin Bawipa in i zaangfah tla si mah na," a ti. Mi parah lehrulh theinak chance maw a nei keukeu nain David hi dai tein um ih a tawk lo si. Saul ih puanzikte a tan ngah hman kha a sir aw, a na ti ruahro si. Pathian ih hriak thih, Pathian mi hman a puanzik ka rak ah ngah pang ti kha poi a ti duahdo si. Curuangah a thinlung hi a va ṭha ve ti aw. Cumi si ruangah Pathian khal in a duh zet a hman. Curuangah Pathian hnaṭuannak khalah hin kan famkim thluh lo ding nain, kan fel, kan perfect thluh lo ding nain, Pathian ih a cohlan tlak thinlung, mi par ih ṭhatnak, nunnemnak, tangdornak, cumi kan neih ding hi a thupi ngaingai si. Ka tan mai ding pahnihnak. Pathumnak ah Pathian in mi zo vek pawl a hmang ti si le pum a pemi pawl si. Pumpek hi a ṭul ngaingai. David cu hinah kan zoh a si le a pumpek dan cu Bible in ziang a ti, siahhlawh a ti. Amah in a siahhlawh David a hril, tuu a khalhnak ihsin le tuunote a kilkhawinak ihsin a ko a ti. Pathian ih minung pawl a pawl khaltu dingah le Israel siangpahrang ah a tuah. Hinah David a pumpek awk dan zia cu siahhlawh Bible in a tahṭhim si. Siahhlawh cu Mirang cun servant a si ti. Servant timi, siahhlawh timi cu sal thaw cun a bang aw ciah lo. Asinain siahhlawh timi cun mi kuttang ih hnaṭuan, sumpai thaw ih phalhmi kan ti ding. Cumi kha a working hour, a hnaṭuan caan hmuahhmuah khan a tlun ih thuneitu, asilole a bawi, a master ih duhdan vek rori in hnaṭuanmi kha relnak si. Curuangah siahhlawh thinlung nei ih hnaṭuan taima ngaingai a si. Lehlam zawng kan rel sile Pathian in mize a hmang paih, a hmang dah lo, Bible sungah hin kan hmu dah lo si. David cu mi law, mi tlawmngai, pumpe awmi, pumpek awknak, nun hlan awknak nei a si ih siahhlawh lungput, servant lungput thinlung nei ih hna a ṭuanmi si. Tu a khat lai khalah a tlunah boss an um lo nain, asinain a hnaṭuan ah kha a fel a ṭha ngaingai si. Cumi hi kan ṭul ngaingai, mi law, mi taima kan ṭul si. A thlacam tla kan nei ṭheu ih, LCF hi kei tla 2010, 2009 ihsin na thlacam ka tel zo. 2019 lawngah hinah in Pathian hnaṭuannak kan lut ih, kaihhruai awk dan le kan feh dan ah kan duh tling thluh cu um lo ding. Leitlun kawhhran ah khuitawk kawhhran khalah va feh awla, leipar kawhhran hrimhrim ah hi kawhhran cu a famkim e, a perfect e, hi kawhhran hi a ṭha e, soisel ding um lo timi pakhat hman um lo ding. A um lo lawlaw ding, a um sile cu khakha leilung a si lo ding, vanram a si ding. Cumi si ruangah thil pakhatkhat na duh vek a si hnu ih pumpek awk na tum si ahcun na ngah dah lo ding. Cunah ka rel duh cu program kan neihmi ah, thlacam kan neihmi ah, khawm kan neihmi ah, pum a pe aw, a telmi, thla a cammi, a hmang awmi rengreng cu kum rei lo ah Pathian in lo hmang tengteng ding ka rel ngam si. Nan dinhmun sang le niam le cathiam nan si le si lo kha thuhran sisehla, cangvaihnak ah, zan thlacam kan neihnak ah, zarhte thlacam kan neihnak ah, activity kan neihnak ah, tel ngerngau, pum a pe aw ngerngau, a phur ngerngau pawl hi kan hruai awk dan a ṭhat le ṭhat lo cu thuhran va sisehla, Pathian in a rak lo zoh ringring ho kho. Mi taima, pum a pe awmi, nun a hlan awmi, a lawmi, cumi hi Pathian in a hrelh dah lo lawlaw si. Cunah mino tete pawl tla ka lo sawm duh zet. Pathian hnaṭuannak ah hi LCF thlacam tla a man kan um a si ahcun zarhte thlacam tla kan ra cen ṭo kei uh. Thlacam hi a olmi si lo, a nuam lo. Retreat ahcun kan kim, bawhlung sit ahcun kan kim, bus pasarih khal kan tleng lo. Kan ih kan rung tan phah thluh cu maw? Mi ken len thiam lo kai hu hau thluh. Capoh sisehla maw? Anih cu full time kan si, rung tan kha cu ṭul ih. Siapa, um lo lawlaw si. A zia nasa. Kha cu capoh thu ngai sehla. Thu tampi in ruatter ti. Kha cu thuhran sehla. Ka rel duh cu, khalam ah cu kan tam, kan ti hu hau nasa. Lungawi um tuk a ṭha. Khami minung ra lo la kan sport tla a sunglawi cuang lo ding. Nain cuvek thotho in thlarau lamah Pathian ih mi hman kan sinak dingah hi Malaysia kan um lai ah hin thlacam ṭetṭo, biakinn pan ṭetṭo, pumpe aw rero la, Bawipa, Bawipa ti nget ngo awla Pathian in a lo kum rei a lo zoh liam lo ding ho kho. Rawngbawlnak LCF lawng si lo, a kau tuk, Pathian in nei tam tuk si, phan ding um lo. Hitawk member na um sungah, hitawk na um sungah thlarau lam cangvaihnak ah pum a pe awmi, salam pek ding khawp ih pum a pemi mino, nu, hruaitu zate member kan si ding a thupi ngaingai si. Nupi nu pacang pa khal in kei pek cu kho, Pathian hna ka ṭuan cuang ti hlah. Nangmah na pek awknak zarah na te, na fale, na tu le san ah tlan Pathian hnaṭuantu in suak thei si. Thlacam rero aw. Thlacam caan ah le man lo. Thlacam ṭheh le duhduhnak ah vak rero tla kan tampi thei ti. Kha cu thuhran va sisehla, Pathian hnaṭuannak ah Pathian in mi taima, pum a pe awmi, thlacam nun a neimi, Bible siar a paihmi, cumi pawl hi thlarau lam khalah, taksa dan khalah mi lawmi Pathian in a hmang duh zet si. Kawhhran tinah zoh rero la Pathian mi hman ih suakmi rengreng khi ti an kawhhran, an fellowship, an umnak ih pum a pe aw zetmi, an sorbawk zetmi mi ṭangkai zet khin si tlangpi ho kho. Khawmtlai puang po. Kum khat ah voikhat hrawng Christmas ni ah cu hmanah dung neta bik ah to. Thluasuah pek hlanah suak bet. Cuvek Pathian ih a hmanmi cu nan hmu mal zet ding. Pum a pe aw rero, mi thlen hlan ih thleng, mi hmuahhmuah tlun hnu ih tang, thlacam ding ti khal ih ra, thla a cam. Kan khua kan pianthar pek hrawng, kan khua ih kan khawm mino pawl thlacam, thla kan cam tikah hin, aw suak nasa ho kho. Satan um ngam lo lawlaw ding ka ti si. Kan thlacam hi a ring tuk, mino rual maw? Nauhak tete khal le thla an cam ṭeuh ṭeuh. Malaysia kan thlacam a dim thek tho e, zarhte kan thlacam tla hi phone rak zoh rero men tla kan um cu. Kei thlacam ka ming phah phah ka lo ti kha. Ka ming phah phah kho. Ka lo zoh ti. Kan serious lo. Thla kan cam cam ih tu Siama Hum ih thlacam in hruai tla kha. Amen, amen tuahtu si ding kan phang tuk ih kan ṭheh lo li ti kha maw? Kan cam hurhmo, kan cam hurhmo ih, hi tawh a rung ret lo cun, aw, Bawi men kan ti hngal mai. Kan ṭheh, kanmah ih a sungtat ding kha kan ngam nawn lo ti. Khami si, thlacam tla ih teimak ṭul si ti, cam ṭuṭo. Zoh rero la revival a ṭhangphawknak hmun ah cun thlacam, mipi thlacam hrimhrim ih a tawp in tawp thei lo, ring zet in an au si. Tu cu hla sak le hla kan sak kei uh aw, thlacam kha le reipi kan cam kei uh ti sawm awk rero ṭul ih nasa te kan zir nasa cu ṭul ding. Curuangah LCF hi tawk hmun ihsin Pathian hnaṭuantu, Pathian ih mi hman maw tampi kan suahnak dingah cun thlarau lam cangvaihnak ah kan pek awk nasat, Bible khal ih kan siar nasat a ṭul, Bible khal kan theih nasat a ṭul, thla khal kan cam tam a ṭul. Zarhte thlacam khi nai 11 in zanlam 2 tiang si, nai 3 si. Kum khat ah khin zarh ziat zat ha um. Cumi kan ṭuat si le, zarhte thlacam ve na rat hmanah kum khat punghman na rat cun nazi tam tak thla na cam ngah ding ho kho. Thlacam tam cu Mirang in more prayer, more power ti si cu. Thla kan cam tam le huham kan nei si ti. Mah bulpak te thla kan cam lawng si lo, biakinn khalah thla kan cam, biakinn kan thleng tam ding. Cumi kha David cu pum a pe awmi a si. Pathian khal in mize a hmang lo. Matthai sung khalah kan zoh si le, Thukam Thar sung khalah an zoh si le, Jesuh mi a kawh ringring, "Ai, Peter, oi, zianghman na tuah ding, Bawipa tuah ding, zianghman kan nei lo. A si le, zianghman tuah nei lo, i thlun aw," ti lo ho kho. Sur vorh rero lai si Pathian in a kawh. Elijah pawl si khal le, an man lo, an busy lai, Elisha pawl khal. Pathian in leilet rero lai kha a ko si ti. Cuvek si ruangah mi law, mi taima kan ding kha a thupi ngaingai. Palinak ah Pathian in mi zovek pawl a hmang ti si le cu thiamnak a neimi a hmang ho kho. Thiamnak a neimi hmang. Zianghman kan thiam lo si ahcun Pathian in hmang thei lo ding. Tui kan san hrimhrim ah tla cun thiammi neih kan neih a ṭul si. David kha ka zoh si le hinah hin tuukhal a si, tuukhal a thiam zet. Cule ziang si a thiam bet kha virhvom, virhvom an ti ko tio. Lungherh den tla an ti ti kan Falam ahcun. Cumi kha a hmang thiam ngai kho tuukhalnak ah khan. Ziang pawl a thahmi kha cinghnia, kiosa, savom ti vek kho a thah. Ya rak ti fung pa. Cumi pawl kha a that si, a virhvom hmang ten, a lungherh den hmang ten. Savom ti vek a rat ah, a virhvom hmang thiam lo sehla, den ṭhelh rero sehla, savom in a bauh tlek thluh man ding si ti. Kiosa tla cu a rang tuk si. Asinain David in a hmang thiam zet. A tuu a kilkhawinak dingah, a tuu pawl an himnak dingah hmanrua pakhat a simi talbelh, kianghrol, cuihsin a hla ral ih ta vun den theinak dingah lungherh den. David in a thiam zet, a hmang thiam zet. A netnak ah Goliath thahnak tiangah a hmang. Pathian ih cahnak rinsan cu si ko nain David hrimhrim in a hmang thiam tuk. Tlawng kan kai lai ah Mirang pa pakhat in himi thu a sermon ih David in Pathian in a hman cu thuran sisehla, amah hrimhrim in a lungherh den kha a hmang thiam tuk ti si, a virhvom kha. A cin ringring, a practice ringring ti si, khami den kha maw. Amai run rel dan cun a mit khatlam tla sing i tin deng i a ngah a ti. Khatlam a sing lai lai deng ngah ti, dunglam zawng tla tin a deng a ti. A kun i a ke hnuai tla an deng a ti. A ziang ti a den kha le a ngah thluh, a expert tuk, a thiam tuk ti si. A hmanrua a letnet hman kha thiam zet. Cumi hmangin a tuu pawl a kil tikah an him si. A si lo pittawp ah kio sakka sung ta ti vek khal a va phorh thei, a long thei thotho, an ruak a tlun thei si. Cutlukin a hmanrua hmang thiam. Cumi kha Pathian in netnak ah kan siar si le tuu note a kilkhawinak ihsin a ko. Pathian ih minung pawl khaltu dingah le Israel siangpahrang ah a tuah ti si. Israel siangpahrang Pathian in a hmang si. Lehlam zong kan sim a si le tuisan ah Pathian in thlarau lamah in hman ve ding si ahcun hi a thu Bible hrimhrim tla hi kan siar, kan baihat neknek a ṭul si. Pathian in hman le duh si, Thuthang ṭha pali hman siar thluh lo ti vek kan si ahcun ziangtin so thusim thiam kan si thei ding ti. Curuangah Pathian hnaṭuantu ding, preacher lo le thusimtu ding kan si ah, training petu ding vek kan si ahcun hi Bible hi kan cil natsat cu ṭul ho kha. Kan theih neknek ṭul si. Hi kan hriamnam si. Tuisan ah Pathian hnaṭuannak, Pathian ih hmanrua si. Curuangah himi siarnak ah, himi zirnak ah, himi bihnak ah nasa tak ih caan kan hman ih, kanmah ih kan siar ih thla kan cam lawng si loin, kan hlan ih a fehmi mifim mithiam, Pathian ih rak hmanmi pawl ih an nganmi cabu tam tak siar ih thlacamnak thawi Pathian hnen ih kan tatawk hriam rero lawngah Pathian in in hmang ve ding si. Hi Bible ziangtluk kan paing, kan cuan timi kha thupi zet. Pathian hnaṭuan pakhat an rel ih Lawaka interview ah, "Ziangah na hnaṭuan, Pastor?" ti si. "Good Friday kha ziangtik ni ah so?" ti. Pawl nasa, "Good Friday ziangtik ni so?" Good Friday ti nu cu thei lo lo cu ti. Kha ti vek si. Thei lo nu bang nan hni lo e. Good Friday kha tlawngkai ni ziat so ti, zarhte si lo so maw ti an ti bang. Pathian hnaṭuantu pakhat ti, ṭuan ve menmen tla a um theih si. Curuangah hi Pathian thu Bible a si lo le sual thu rundamnak tla hi zirh thei neknek ding kan baihat ṭul. Pathian Thuthang ṭha sim ding kan siar ih kan bih tam ih kan kau tam na nana si ahcun himi sung ihsin Pathian in thunung in pe ding ih Thuthang ṭha simnak khal in pe mei ke cu. Kannih sermon kan ngah lawngah kan kau ih Genesis ihsin Thupuan tiang kau rero, sermon ding thei lo kha ti. Nak kan rung ding ih hak cuak co, uico lai sang ih bangin kan hak tuk ti. Cumi kha kan paing ṭul, kan theih ṭul nasa. Curuangah thiamnak a neimi Pathian in a hmang. Kan san level kan rel si le a computer ti vek tla a ṭul ding. Tio, Mirang ca siar thiam tla a ṭul ding. Tuah cu ca ṭha ṭha ti vek hi Laica cun siar ding a mal zet ding. Mizo cun a um ding nain a kim lo ding. Curuangah Mirang ih kan siar thei, internet ziangkim access kan tuah thei, kan ti thei, cumi tla kha ṭul zet ding. Cumi si ruangah thiamnak ca siar thiam, lihla thei quality kan neih ṭul. Tuihsin music lam khalah kanmah le zawn music lam feh ding kan si le music lam khalah professional lawlaw ih kan feh ṭul. Tulai ah mi in an hman tikah professional lawng khaw an hmang duh thlang taksa dan khalah. Bawhlung line kan si khal le, kei hi bawhlung cawm awknak, bawhlung hi ka pum cawmnak a si taktak ke maw ti lai zoh ṭul zet ho khaw ti aw. Cumi ah tulai ram ṭha cun professional si le cu cawm awknak ah nasa tak an hmang thotho. Cu kan cawm awknak ding a ting lomi si le cu kei hi ziangtin ha kut thiam pakhatkhat ka neih ve ding, Pathian hrangah, rawngbawlnak hrangah hmantlak, sortlak a si ve dingmi thil thiam pakhatkhat ka neih a ṭul ti kha, cumi kha kan neihmi pakhatkhat kha Pathian in hmang thei si. Moses hnenah Bawipa in ziang a ti, "Na kut sungah ziang a um?" a ti. "Kianghrol," a ti. A staff, tio, kianghrol te men si. Khami hmangin Israel mipi pawl va hruai suak aw, ka lo hmang ding a ti. Kan neihmi pakhat te tal hummi kan neihmi kha Pathian in a hmang thei. Sangper panga le ngate pahnih nauhak pa te an nei. Jesuh hnen an king in Jesuh in a ti pung in mi 5000 an ei mai si. Cuvekin na neihmi ka thiammi te kha Pathian ih hman si ahcun kha kha nasa takin a sunglawi thei si. Curuang Pathian in thiamnak a neimi a hmang si. A netabiknak le panganak ah cun ziang si ti le, Hitawkah cang 72nak kan siarmi ah khan thiamnak thawn a hruai hai ti David kha thil thiam neimi a si. Cuihsin hin a netabiknak ah cun ziang si ti le cu David hi a hun ah a adjust aw thei si. A umnak hmun ah a rem dan dan in tio a adjust aw theimi si. Himi a thupi ngaingai. Siangpahrang ralnam kiltu an ko ih a va feh. Cuihsin siangpahrang in a ṭul nawn lo tikah a tlung ih tuu va khal lala thei mei si. A tisa ah ziang a ti ding, a la tu maw lo. David hi lehlam zawng kan rel si le mi tangdor si. Panganak ah David hi tangdormi minung a si. Himi hi a thupi zet, tangdormi tu kan nu, tu baite tla mino pawl thawn kan sut aw, tangdor timi cu ziang si ti. Tangdor hi definition tampi cu um ding nan thuhnuai ih kun thei, tio, mi thuhnuai ih kun thei, thuthlun thei mi kha tangdor si. So David cu inn a tlun sal tikah a tuu khalh keel kha khal lala si. Siangpahrang inn ah hnaṭuan rero zo si, a rung tlung ih inn ah tuu khal lala mei, mi tangdor te si. Cuvekin Pathian in kan umnak, kan thlennak ih piangah khuitawk hmun kan si khalle mi hngal si hi Pathian a do zetmi si. Cu kan hngal pang ding hi a phan um ngaingai. Dinhmun ṭha kan ngah, zuan kat kan ngah ti vek tla si men thei ti. Cuihsin hnaṭuan ṭha kan ngah, asilole mi ai in ca tla kan thiam, mi ai malte kan fim deuh, kan aw tla ṭha deuh tla si men thei. Cuvek ih malte mi ai cuang muar deuh kan si ve ten hngal mei tla ol mei, ol te. Cu Pathian in mi hngal hrimhrim a rem lo hoko. Van ah hngalnak Lucifer a neih ve ten namthlak a si cih mei si. Saul kha a hngal ve ten thusim a theih nawn lo kha, thu lung nawn lo. Ti hlah, ti hlah, ti rero khalle a tuah thotho. Va that, va that thluh aw timi kha that lo in a zuah lala. Dan kha Pathian thu a thlun paih nawn lo tikah amai san rori ah a uknak ram Pathian in a lak ih a inn hnen Jesse fapa hnenah a pek si. Cuvekin Pathian khal in mi a hman tikah mi tangdor, a thuhnuai nung theimi minung lawng Pathian in hmang ve si. Curuang kan kiangkap in kan tangdor dor lo cu an thei nasa hoko. Na kiangkap in ziate ha an lo hmuh. Tangdor in lo hmuh hrih lo si le zir ding tampi kan nei ding si. Bawipa ih khekkhuai si naw, si lo maw? Ka nunnak, ka hngalhnak hmuahhmuah ih Bawipa khekkhuai thluh a na hman thei lo ding ih ka nun ih hitawk ih a tummi mahte hmuh tum awknak, sang zet ih hmuh awknak hmuahhmuah hi i khekkhuai sak thluh aw. Na hmaika tiral zam thluh in na hman thei si dingah Bawipa ka nunnak ka lo hlan. Na mi hman si ding ka duh ti Pathian hnen ih kan tluk luh tam ih, thla kan cam tam ih, kan au tam a si le Pathian in in hmang thei si. Tunah mi tangdor timi cu mi tlinlonak, mi siatnak tivek an pholang ciamco lo ding. Cun thil daiten an um men si, a tlangpi thun ka zoh rero tikah ti an ṭong lo, daiten um men. Ṭong tam, online tivek ih thla awk tam tivek, coi awk tam tivek pawl khi mi titer aw pawl khi an si tlangpi. Ti, mai mi hnawm hmuahhmuah si lo, mi hnawm le hmu thei zet timi kha Jesuh khal ih rem lo mi si. Cumi kha mi tangdor mi zia si lo. Curuangah mi tangdor cu daiten an um ih an tuar men, an ṭong khal an ṭong lo, an tuah dingmi, an ti dingmi te kha an tuah ih mi siatnak hrimhrim kha an tawlrel lo. Curuangah David cu Pathian in a hmannak san cu mi tangdor, mi daite, Pathian thuthlun ngekngau a si. Pathian hmai kekkuai tiral ringring minung a si. Cuvekin tuizan ah kan zaten keimah simtu ih si thawkin Pathian in a hmanmi minung, a hmanmi innsang, a hmanmi sungkua kan si theinak dingah kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuah nan peksak hram seh. Lungawi.